Fyrirtæki Heilsuvernd sagði í gær upp 13 starfsmönnum hjúkrunarheimilisins Hlíðar á Akureyri. Fyrirtækið tók við rekstrinum í maí. Forseti ASÍ óttast að yfirtakan sé upphafið að einkavæðingar hrynu hjúkrunarheimila. Suðurstrandarvegur gæti lokast innan hálfs mánaðar vegna hraunrennslis. Kostnaður við að reyna að koma í veg fyrir að það myndi myndi hlaupa á 100 milljónir króna og því verður það ekki reynt heldur horft til þess að verja Grindavík. Í nótt ræðist hvort Haraldur Benediktsson eða Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir leiðir lista Sjálfstæðisflokksins í Norðvesturkjördæmi. Kjörsókn hefur verið góð og báðir frambjóðendur í efsta sætið eru bjartsýnir á sigur. Bríetar Bjarnhéðinsdóttur var minnst í dag á kvenréttindadaginn. Forseti borgarstjórnar Reykjavíkur hvetur fólk til að fara að dæmi Bríetar og berjast gegn óréttlæti. Samtök kvenna nýjar stjórnarskrá efndu til pólitísks skjörnings. Og aldrei hafa fleiri útskrifast úr háskóla á Íslandi en í dag 3.300 manns. Gott kvöld. Heilsuvernd sagði í gær upp 13 starfsmönnum hjúkrunarheimilisins Hlíðar á Akureyri. Forseti ASÍ óttast að yfirtaka fyrirtækisins á rekstrinum sé upphafið að einkavæðingar hrynu hjúkrunarheimilanna. Hún vill láta reyna á hvort uppsagnirnar standist lög. Heilsuvernd tók við rekstri öldrunarheimila Akureyrar í byrjun maí. Í viðtali við fréttastofu í apríl sagði Teitur Guðmundsson, framkvæmdastjóri fyrirtækisins, að engar kollsteypur yrðu í rekstrinum, en það stemdi klárlega ekki í áframhaldandi taprekstur. Í gærkvöldi greindi Vísir frá því að Heilsuvernd hefði sagt upp á þriðja tug starfsmanna og stjórnendur hefðust ráða aðra inn í þeirra stað á lægri kjörum. Síðdegis sendi fyrirtæki frá sér fréttatilkynningu. Þar sagði að starfsmennirnir hefðu verið 13 og meðal aldur þeirra 54 ár. Nauðsynlegt hafi verið að fækka í starfsmannahópnum. Þannig er að raungerast það sem við óttumst og vörum við að það hefur að segja upp fólki sem er með langan starfsaldur. Langa lífaldur, það eru hafnar þarna greinilega hreinsanir. Fyrir rúmu ári greindi Akureyrabær frá því að ekki yrði gerður nýr samningur við Sjúkratryggingar Íslands sem rekstur hjúkrunarheimilan í bænum. Sveitarfélagið hefði þá fengið nóg af því að greiðum 1,5 milljarð með rekstrinum á ári. Í vor bauð ríkið reksturinn út og þann 1. maí tók Heilsuvernd við honum. Drífa óttast að fleiri sveitarfélög ákveði að skila rekstrinu. Við óttumst það að þetta sé bara fyrsta skrefi í stóri einkavæðingar hinu hjúkrunarheimila. Alþýðusamband Íslands hyggst skoða lögmæti uppsagnanna í ljósi þess að fólki var ráðið inn sem opinberir starfsmenn. Flest hjúkrunarheimili hafa verið rekin með halla ára bil. Forsvarsmenn þeirra segja daggjöld ríkisins ekki nægja. Stutt er síðan Hrafnista sagði upp á fjórða tug starfsmanna af þeim sökum. Í nýlegri skýrslu sem unnin var fyrir heilbrigðisráðuneytið kemur fram að heimilin þurfi tæpa 5 milljarða til að ná lágmarks viðmiðum landlæknis um hlutfall faglærðra og fjölda ummönnunar klukkustunda á hvern íbúa. Velkomin til okkar Teitur. Þú ert framkvæmdastjóri fyrirtækisins Heilsuvernd hjúkrunarheimili og þið tókum við þessu rekstri á dögunum. Þið segið að það hafi ekki verið hjá því komist að segja upp þessu fólki hvers vegna? Það er alveg ljóst að það er búið að ganga þetta erfiðlega að reka hjúkrunarheimili eins og framkomin fréttinni og það er auðvitað þannig að við tökum við þessu heimili frá Akureyrabæ í gegnum samningu í Sjúkratryggingar Íslands og það er ljóst að við erum að fara í gegnum lögum aðilaskipti þannig að við tökum við starfsmönnum með þeim hætti og þegar við förum yfir málin sem við auðvitað gerum þá þurfum við að skoða hvernig við getum hagrætt í rekstri og þetta er því miður ein af þeim lausnum sem við sjáum til þess að geta hagrætt. Það er að segja að við þurfum að fara í uppsagnir til þess að ná utanum reksturinn. En það hlýtur á endanum alltaf að bitna á þjónustunni eða hvað? Já, það má segja að það geti gert það en það er nú þannig að öldrunarheimilin á Akureyri núna Heilsuvernd hjúkrunarheimili er eitt best mannaða heimili landsins, hefur gengið mjög vel í gegnum tíðina hvað varðar mönnun og þjónustu og einmitt uppfyllir einna helst þessi skilyrði sem vísaði til í skýrslunni um mönnun og fagmönnun. Þannig að við erum ekki að fara niður fyrir meðaltal eða breyta þessum hlutum, alls ekki. Við erum að standa mjög vel að vígi og við hyggjumst gera það áfram. En þráttu fyrir það þá bitnar þetta samt á rekstrinum eða hvað? Já, þetta kemur til með að skoða það að hagræða fyrst og fremst. Við munum að sjálfsögðu ná utanum fjármagni betur, já, og við þurfum að vera innan þeirra fjárheimilda sem okkur er gefna til þess að reka hjúkrunarheimilið.
Akkurat. Var engin önnur leið fær til þess að hagræða í rekstrinum? Það má segja að með þessari skoðun sem við gerðum sem var mjög ítarleg áður en við tókum við og í kjölfarið og þá sjáum við að rekstra kostnaður og í raun og veru hvernig rekstri hefur verið háttað hefur verið mjög stabíl síðastliðin ár en 10 ára skeið. Þannig að maður hefur litla möguleika til þess að ná góðum árangri öðruvísi en að taka til í mannahaldi eða starfsmannahaldi og það eru þetta það sem við gerum. 80% af kostnaði eru laun í grunninn. Á þessum stað eru það 102% árið 2020. Þannig að það eru mjög mikil mismunur á milli þessa og það verður að sjálfsögðu taka tillit til þess. Mm. Þess vegna erum við að hagræða. En þið fáið húsaleiguna felda niður, ekki satt? Við gerum samkomulag við sjúkratryggingar, já, hvernig við ætlum að reka heimilið og eitt af því sem við erum að gera þá líka að passa upp á það að leiga sé ekki greitt við þessum samningi. Það var eitt af því sem var ásteytingsteinn í fyrir samningum. Það er eitt af því sem við fáum í bata. Nú það verið að bæta fjármögnun sem þarf verulega að gera til viðbótar. En við höldum og teljum að það sé að koma til móts við okkur nú þegar hjúkrunarheimili landsins með einhverjum hætti. En það þarf að gera betur. En við þurfum að standa innan þeirra heimilda sem við höfum. Okkur er nauðugur eitt kostur. Við sækjum ekki peningana til ríkisins eða í sveitarfélagið eða annað. Það er bara einfalt mál. Takk fyrir komuna til okkur, Teitur. Takk. Þrír mánuðir er í dag frá því eldgos hófst á Reykjanesskaga. Eldfjallafræðingur telur að hraun geti farið að renna út á Suðurstrandaveg innan hálfsmánaðar. Bæjaryfirvöld í Grindavík einbeita sér nú að því að koma í veg fyrir að hraun geti runnið til Grindavíkur eða í Svartsengi því Suðurstrandavegi verði ekki bjargað. Það er sama hvernig viðrar, alltaf laðar eldgosið á Reykjanesskaga að sér ferðamenn, enda er það síbreytilegt. Núna hefur náttagi fylst af hrauni. Stundarhornan dag hefur Hraunin verið að hækka sig svona metir á dag, réttur um að metir á dag. Það er ekki bara göngufólk sem fetar sig eftir stígnum hérna upp úr Nátthaga, heldur er hraunin sjálft á leiðinu upp úr Nátthaganum. Ef það heldur þeim dampi, þá eru 2-3 dagar í það að fara út úr Nátthaganum. Og þegar það fer út úr honum, þá er nú lítið læg þarna fyrir framan Nátthagan sem að þarf að fyllast áður en getur haldið áfram niður á áttina Suðurstrandavegi. Þannig að fer eftir svona hvernig hraunið flæðir, ef það er í einangröðum rásum, þá getum við að vera að tala kannski um eina tvær vikur. En ef það hérna, rásin er opin þegar að hraunið fer út þarna, þá getur nú hægst aðeins á því og þá kannski væri þetta 3-6 vikur eitthvað svoleiðis. Það er brennisteins fnykur hérna, enda stutt í hraunjaðarinn hérna í Nátthaga. Og það er væntanlega bara eftir örfáar viku sem að hraunið finnur sér leið hérna frá þessu svæði yfir Suðurstrandaveginn og út í sjó. Eftir mikil fundahöld var ákveðið í gær að reyna ekki að sporna gegn þessu. Kostnaður myndi hlaupa mörg hundruð milljónum króna og alls óvíst að aðgerðin myndi lukkast. Af hverju er þetta gerast svona hratt núna? Það sem hefur breyst í hrauninu, í kvikunni sjálfri, er það að það minka verulega magn díla í hérna kvikunni, sem sagt kristalla. Og það sem það gerir er að minka magna á kristallum og þá verður meira þunnfljótandi og flæðir auðveldar. Yfirvöld í Grindavík einbeita sér þessi staða því að vakta svæðið og hugað ferðamönnum. En þar fyrir utan erum við síðan að hanna bara varnar garða til langrar framtíðar ef að hraunið heldur áfram að renna í miklu mæli og þess vegna getur það runnið til norðurs, alveg í átt að Reykjanesbrautinni eða yfir mannvirki sem að eða að mannvirkjum sem eru hérna til vesturs. Svona yktustu spár, hvenær gætur hraunin þá verið að streymi í átt að Svartsengi og Grindavík? Það er eiginlega ómögulegt að segja, en menn hugsa kannski svona 3 ár fram í tíman núna. Hvað finnst þið líklegast að þetta gos standi lengi? Já, það getur alltaf enda á morgun, það getur líka staðið, svo ég segi, í ára 10. Og mín tilfinning, ég séum að tala einhver ár. Mun meiri kjörsókn er í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins nú en í síðasta prófkjöri í kjördæminu. Búist er við lokatölum á þriðja tímanum í nótt. Bæði oddvitaefnin kveðast bjart sín á góð úrslit. Prófkjörið hófst á miðvikudaginn og lokuðu síðustu kjörstæðir klukkan 7 í kvöld. Haraldur Benediktsson frista þessa leiðalista flokksins í norðvestu kjördæmi, líkt og hann gerði fyrir síðustu kosningar. Hann hefur lagt allt undir í prófkjörinu og segist ekki ætla að þykja annarsætið verði það niðurstaðan. Já, ég er alltaf bjartsýnn. Núna er þetta bara í höndum fólksins og við sjáum bara hvað kemur út úr þessu.
Ef þú gafst það út að þú myndir ekki þykja annars að það niðurstaðan, stendurðu við það? Já, ég bara hef verið mjög hreinskilin við það að segja að nýr oddviti hlýtur að vilja svolítið að horfa á sína áhöfn og hvers vegna þetta að vera að dragnast með gamla oddvita með þessi réttarsætinu, svo setjumst við bara yfir þetta. Jafnvel þó svo að margir komið málið eftir og skora á þig að halda áfram. Við sjáum til. Haraldar býður erfitt verkefni, enda keppinauturinn varaformaður flokksins og ráðherra. Ég finn þetta fyrir ótrúlega miklum og breiðum stuðningi sem að ég ofsalega þakklátt fyrir. Þannig að ég leyfi mér alveg að vera bjartsýn. Mótframbjöndin hefur lýst yfir að hann mun ekki þykja annarsæti ef það verður niðurstaðan. Getur það saman þig? Nei, ég hef nú bara sagt að ég talaði fyrir því að það yrði prófkjör og fólki í kjördæminu stillir upp listanum eins og það telur sigurstranglegast. Og ég er vonandi ekkert að fara hætt í pólitík. Formaður kjörstjórnar segir framkvæmd prófkjörsins hafa gengið vel og hafa engar athugasemdir borist vegna hennar. Kjörsókn mjög góð ef við horfum á sem sagt, hvernig þetta gekk fyrir sig síðast. Það var prófkjör hérna í kjördæminu, þá voru 1516 sem kusu í prófkjörinu. Núna erum við komin með tæplega 1900 atkvæði í hús og kjörstöðum ekki enn búið að loka, þannig að hérna, þetta lítur bara mjög vel út. Atkvæðin vera talin hér í menntaskólanum í Borgarnesi. Talning hefst klukkan 5 og er stemt að því að birta fyrstu tölu klukkan 9. Lokatölur gætu legið fyrir á þriðja tímanum í nótt. Framsóknarflokkurinn í Suðurkjördæmi er einnig með prófkjör í dag. Þar situr formaðurinn, Sigurður Ingi Jóhannsson, einn að fyrsta sætinu. En þingmaðurinn, Silja Dögg Gunnarsdóttir og Jóhann Friðrik Friðriksson, bæjarfulltrúi, bítast annað sætið. Kosning fer fram í dag, en talið verður á morgun og úrslit tilkynnt síðdegis. Kvenréttindadagurinn var haldinn hátíðlegur í dag. Forseti borgarstjórnar Reykjavíkur lagði blómsveig að leiði baráttu konunnar Bríetar Bjarnhéðinsdóttur og hvatti fólk til að drýja þær hetjudáðir sem óréttlæti samtímans krefst. Samtök kvenna nýja stjórnarskrá nýttu daginn til að þrýsta á Alþingi. Í dag eru 106 ár liðin frá því konur yfir fertugu fengu kosningarétt. Í tilefni dagsins var haldinn lágstemmd athöfn við leiði Bríetar í Hólavallagarði í Reykjavík. Ljúfir tónar í bland við fuglasöngin. Ég þarf ekki að anda fristi þegar. Forseti borgarstjórnar naut aðstoðar ungra stúlna við að leggja blómsveig að leiðinu. Þegar við erum með hetjur eins og Bríeti þá þurfum við líka að líta til þess fyrir hverju þær börðust og líta til þess í okkar lífum og okkar tímum hvaða málstað þarf að berjast fyrir. Við getum ekki beðið eftir að hetjur komi fram á sjónarsviðið. Ef að þú gerir það sjálf og þegar þú sér það óréttlæti, þá hver veit, kannski er þú hetjan. Kvenréttindafélag Íslands berst fyrir jafnrétti og formaðurinn segir langt í frá tímabært að leggja það niður. Henni er fjölbreytni ofarlega í huga í dag. Að hér á landi búa konu, býr fólk sem er öðruvísi, sem er allstaðara, þeir býr við mismunandi kringum stæður en hafa sama rétt. Ljóst er að stjórnarskrár frumvarp Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra nær ekki fram að ganga á þessu kjörtímabili. Samtök kvenna nýja stjórnarskrá lýstu vonbrigðum með þetta og reyndu að vekja löggjafarvaldið með gjörningi á Austurvelli. Bandaríkjaþing hefur samþykkt að 19. júní verði framvegis opinber frídagur. Bandaríkjamenn af afrískum uppruna hafa lengi minnst afnáms þrælahalds þennan dag. Bandaríkjaforseti segir þrælahaldið vera erfðasynd landsins. Það var 19. júní 1865 sem þrælar í Texas heyrðu fyrst af því að þrælahald hefði verið afnumið. Fregnirnar bárust þeim ekki fyrir en 2.5 ári eftir að tilskipun Abrahams Lincoln, þáverandi forseta, afnám þrælahalds tók gildi. Fólkið í Texas var í hópi þeirra síðustu til að fá fregnirnar. Yes, the African American community has celebrated Juneteenth since who knows when, since its inception actually. So for us, we've continued to celebrate it. We're just glad that the rest of the country now is part of our celebration. This is a day of profound, in my view, profound weight and profound power. A day in which we remember the moral stain, the terrible toll that slavery took on the country and continues to take. What I've long called America's original sin. Árum saman hefur verið barist fyrir því að 19. júní verði opinber frídagur í Bandaríkjunum. Ein helsta baráttukonan Opal Lee.
Dagsetningin er greift í huga hennar því að 19. júní árið 1939, þegar hún var 12 ára, kveiktu hvítir öfgamenn í heimili fjölskyldu hennar í Fort Worth í Texas. Lögreglan horfði á húsið brenna án þess að aðhafast nokkuð. Hún gleðst yfir tímamótunum eins og margir og var viðstödd þegar forseti og varaforseti Bandaríkjanna fögnuðu áfanganum í fyrradag. I'm one step away from doing a holy dance. As soon as the House passes that bill, you're going to see me dancing in the street. I tell you, I'm so happy I don't know what to do. Þrátt fyrir þennan áfanga minnir baráttu fólk á að enn sé mikið verk óunnið í að útrýma kynþáttamisrétti í landinu. We know that it is one step of many ahead of us towards racial justice. Vorið kemur með fleira en betri tíð og blóm í haga því útköllum vegna meindýra hefur fjölgað samhliða meiri heimavöru. Einn ákvað að verða meindýraeyðir til að sigrast á ótta sínum við köngulær og annar með heldur óvenjulegan aðstoðarmann. Í húsi einu í Reykjavík eru feðginin Stefán og Freyja á músaveiðum. Hún í rauninni veldi sína fyrstu músin í bílskur hjá mér þegar ég var að vinna með henni þar. Og þá bara allt innu kom þessi svakalegi bardagi. Og hún hefði betur þar. Svo bara fór ég bara að taka hann með mér í vinnuna og þá kemur þetta ljós þessi hæfileiki. Hún svona sýnir mér þessa staði sem ég hef ekki dótt í hug að lita á þér. Og stundum nær hún henni. Fín vestu frið. Það er smaður mánæðarins. En það eru ekki bara mýs sem eru óboðnir gestir á heimilum borgarinnar. Landa eitur til að eitra innan hús. Baneitra stöf. Já, færi þetta ekki garðheimum, sko. Það alveg að dæri. Silfurskottur geta verið í þurrum rýmum. Hún lifir alveg sko vel niður að 35% raka sem í öllum húsum á Íslandi. Loftraki í venjulegum húsi á Íslandi svona 35-40. Og það einmitt mjög gott rakastig líka fyrir okkur, 40%. Hérna ferða upp. Þetta 100% raki hennar. Þetta víða í þjóðfélaginu, gerir svo sem ekkert mikið af sér en ekki nema heila bara í kollinum, það ræði svolítið á maður þar. Já, þetta er ekkert gaman að hafa þetta heima á sér. Nei, umlegt. Ég fór í þetta vegna þess að ég hætti við kóngulær. Ég bjóði sveitt, átti rollur og ég átti bara erfið þar sveltu bara stundum í kindurna því ég þorði ekki út í fjárhúsund og helvitis kóngulærunum. Þannig varð ég eiginlega meindýraeyðir. Þannig að þú steigst inn í óttan? Ég steig inn í óttan. Ég hetja. Hann segir mun minna rottur þetta árið en inni eitrunum hefur fjölgað. Það held ég að sé einhverjum vegna þess að fólk hefur verið meira heima. Það hefur tekið eftir og þá hringt strax í meindýraeyðir. Þetta í öðru hverju húsi líkvið. Fólk tek bara ekki eftir í. Algengasta ástæðan fyrir að fólk taki eftir silfurskottum það þegar sest á klósettið og hefur ekkert annað að gera en að horfa fram fyrir sig fyrir að þá sér fólk eitthvað skjótast. Það kennir ýmissa grasa í vopnabúri meindýraeyðisins. Þetta hérna rakamælir og þetta svona miklu dýrar og flottari rakamælir. Þetta hef ég notað til að hlusta eftir veggjatíl. Og þá hefur í allt annað. Aldrei hafa fleiri útskrifast úr háskóla á Íslandi en í dag 3.300 manns. Tæplega 700 útskrifuðust frá háskólanum í Reykjavík, 130 frá háskólanum á Bifröst og yfir 2.500 frá háskóla Íslands. Þar sem fjórðungi fleiri útskrifuðust í ár en í fyrra. Á meðal þeirra eru fyrsti meistaranemin til að útskrifast úr líf tölfræði og fyrsti nemandinn með meistarapróf í faraldsfræði. Það því óhætt að fullyrða að það stefni í eitt mesta vislu og gleðskapar kvöld ársins. Magnús Geir Eyjálfsson fréttamaður staddur í miðborg Reykjavíkur og þar ríkir væntanlega lognið á undan jamstorminum eða hvað. Já, mikið rétt, það jam í loftinu og ef við gefum okkur að hver á einn útskriftanemi blási til vislu í kvöld, þá að tala vel yfir 3.300 vislu og það eru ansi margir vislugestir og ekkert ólíklegt að margir þeirra endi hér í miðborginni í kvöld. En þetta dagur útskriftarnema og hjá mér fulltrúi þeirra, Isabel Alejandra Díaz. Isabel, þessi nemendur sem að ljúka núna, þetta búið að vera ansi óvönuleg skólaganga hjá þeim.
Þetta er búið að vera mjög, mjög krefjandi ár, vægast sagt, og ég tek heilsugrundur orða rektors í dag sem að sagði að þessir kandidatar eru ekki einungis að útskrifast með gráðu, þau eru að útskrifast með viðbóta reynslu og hæfni í einhver sem að við höfum ekki tekist við áður þessi aðlöðunarhæfni og aðruleysa sem að henni óhjákvæmilega fylgir. Þannig að ég held að það skuli engan undra að fólk vilji aðeins skemmta sér og bara fagna lífinu í kvöld. Ja 3300 manns að klára í dag sem allir farin á vinnumarkaðinn. Veistu hvernig þeim gengur að fá vinnu? Ég tel að við munum fá skýrar sýn á þetta í haust en ég ætla mér að vera vongóð og ég ætla að leyfa mér að sjá tækifæri í fólkinu einmitt í haustinu. Við í stúdentaráði höfum verið mjög áherslu mikil á það að það þurfi einmitt að vera með atvinnuskapandi úrræði samhliða fjárhagslegu öryggi og við munum fylgjast grannt með. Daniel, Oslo, þú ert aðstofa veitingastjóri hérna á Fjallkonunni. Óvenju stór pöntum fyrir kvöldi í kvöld? Já, algjörlega sko. Við erum alveg að búast við kannski svona yfir 350 manns, ef ég mætti gíska, með fólki sem bara út á röltinu sko. En bókin alveg komin nokkuð átt, 260 manns. En já, þetta er allt bara að fara að aukast núna. Ótrúlega mikið. Já, útlendingunum fann að koma, plássir alla í kvöld? Sko, maður vill vera vongóður sko og reyna að búa til pláss fyrir sem flesta sko en sjáum bara til með Við sjáum til það, takk fyrir það Daniel Já, við vonum allir gangi hægt gleðinættir í kvöld en við séum þú gott hérna, við erum bæ Takk fyrir það Magnús Geir Og þá ætlum við að líta til veðurs Það verður breytileg átt, gola eða kaldi, skýjað með köflum og skúrir í flestum landshlutum en að mestu þurrt á morgun Þykknar upp vestan til annað kvöld og fer að rigna á annesjum Hiti á bilinu 7 til 14 stig, Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. En það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að segir okkur af íþrótta afrekum dagsins. Valsmenn fögnuðu Íslandsmeistaratitli Karla í handbolta innilega í gærkvöld. Stemmingin var mikil. Portúgalar og Þjóðverjar buðu til mikillar markaveislu á EM í fótbolta í dag. 31 árs gamalt heimsmet í kúluvarpi fallið. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Fyrirtækið Heilsuvernd hjúkrunarheimili sagði í gær upp 13 starfsmönnum hjúkrunarheimilisins Hlíðar á Akureyri. Fyrirtækið tók við rekstrinum í maí. Forseti ASÍ óttast að yfirtakan sé upphafið að einkavæðingar hrinu hjúkrunarheimila. Suðurstrandarvegur gæti lokast innan hálfsmánaðar vegna hraunrennslis. Kostnaður við að reyna að koma í veg fyrir það myndi hlaupa á 100 milljóna króna og því verður það ekki reynt heldur hortið þess að verja Grindavík. Í nótt ræðist hvort Haraldur Benediktsson eða Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gíladóttir leiði lista sjálfstæðisflokksins í norðvestur kjördæmi. Kjörsókn hefur verið góð og báðir frambjóðendur í efsta sæti eru bjartsýnir á sigur. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið. Njótið helgarinnar og verið í sæl. Í Krakkar af appinu getur horft á fullt af íslenskum þáttum.